Maranata, Señor ta biniendo, diesnuebe di yüni. Obra mishonero riba e djadumingu. Prediká e palabra, sea prepará na tempu i for di tempu. Spièrta, reprendé, eksortá ku hopi pasenshi i instrukshon. Dos Timoteo kuater, vèrsikulo dos. Desobedensia na e leinan dominikal lo solamente fortalesé e fanátikonan ku ta buska pa obliga e leinan aki den nan persekushon. No duna nan ningun okashon pa yama bosnan kibradónan di lei. Si nan wòrdu lagá pa dominá hende ku no ta teme Dios ni hende, e dominamentu pronto lo pèrdè su novedat pa nan. I nan lo mira ku no ta konsistente, tampoko kumbiniente pa nan ta estrikto enkuanto di e opservansia di djadumingu. Sigui padilanti ku bo trabou mishonero, ku boso Beibelnan den boso mannan, i e enemigu lo mira ku el a daña su mes kaso. Un hende no ta risibí e marka di e bestia pasobra e ta mustra ku e ta realisá e sabiduria den e mantenementu di pas dor di evitá di hasi trabou ku ta ofendé i hasiendo na e mesun momentu un trabou di gran importansia. Ora ku nos dediká e djadumingu na e trabou mishonero, e zuip lo wòrdu kitá for di den e mannan di e fanátikonan tirániko i kaprichosonan aki, ku lo ta mas ku kontentu pa humiá e atventistanan di shete dia. E djadumingu por wòrdu usá pa avansá diferente tipo di trabou ku lo logra hopi pa Señor. Riba e dia aki Reunionnan na aire liber i reunionnan na kas por wòrdu tené. Trabou di kas pa kas por wòrdu hasí. Esnan ku ta skibi por dediká e dia aki na e skibimentu di nan artíkulonan. Kualke momentu ora ku ta posibel, laga servisionan religioso wòrdu tené riba djadumingu. Hasi e reunionnan aki intensamente interesante. Kanta himnonan di revivamentu outéntiko i papia ku poder i siguransia di e Salbador su amor. Papia tokante di temperansia i papia riba e berdadero eksperensia religioso. Di e manera aki lo bo siña hopi tokante di kon bo mester traha i lo bo alkansá hopi alma. E lei pa e opservamentu di e promé dia di e siman ta e produkshon di un kristiandat apóstata. Djadumingu ta un yu di e papado, eksaltá dor di e mundu kristian ariba di e dia sagrado di Dios su sosiegu. Den ningun kaso e yunan di Dios mester duna homenahe na e djadumingu. Pero mi ta deseá pa nan por komprondé ku nan no ta hasiendo Dios su boluntat dor di wanta oposishon ora ku e ta deseá pa nan evitá esaki. E senanan maravioso ta habriendo dilanti di nos, i na e momentu aki un testimonio bibu mester ta i wòrdu mirá den e bidanan di Dios su pueblo, asina ku e mundu por mira ku den e siglo aki, ora maldat ta reina na tur parti, ku te ainda tin un pueblo ku ta poniendo nan boluntat un banda i ku ta buskando pa hasi Dios su boluntat, un pueblo ku den kendenan su kurason i bida e lei di Dios ta skibí.